tercer truco para ver cómo podemos dejar en este caso el microondas limpio. Todo el mundo sabe que cuando calientas algo en el microondas es inevitable que salpique y que quede, pues bueno, pequeñas gotitas tanto en las paredes como en el techo. Esto, aparte de ser poco higiénico y poco estético, puede ser hasta peligroso porque puede incendiarse el microondas en el caso que tenga grill. Pues nada más fácil para eliminar estas pequeñas manchas que poner un pequeño vaso con agua y zumo de limón durante 1 o 2 minutos, depende de la potencia de vuestro microondas. Tiene que estar hirviendo como 20 segundos más o menos dentro del microondas para que genere vapor. Una vez que se ha generado ese vapor, habrá reblandecido todas estas manchitas y simplemente con un trapo o bayeta las vamos a poder eliminar prácticamente todas. Y si hiciera falta repetir la operación, pues nada, ahí lo haríamos.